Йшвгвыбзыгъу, амгӏвайгӏвчва. Уахьчӏва йшацӏасхаз апшта, уыхъвлапын бзита хӏреспублика хӏва йызхьзу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Уахьчӏва йхӏысаспӏ акомпозитор, Къарча-Черкес Республика ауагӏа рартист, абазгьи йгьи абазинка гӏанзыршаз, ауат рунашвачпагӏв Чквтӏу Володя Владимир, ажурналист, абард, ауысагӏв Биляль Хӏасарокъва, Асльамбакь хӏашвцӏаргӏа рычкӏвын, абазгьи гвып ауарадхӏвагӏв хъада. Швыхъвлапын бзита. Уахьчӏва араъа хӏыззайззаз хӏа йгӏадыритӏ, апшгӏвчвагьи йырдхӏырдырпӏ, швуарад шӏыцква гӏацӏцӏтӏ. Володя, тшузынасырхапӏта снауазцӏгӏапӏ, зара ауат ауарадква надзауа уахьчӏвала ашӏыцква? Ну, ари йцӏыхъвахауата ашӏыцква 12 надзуштӏ, ну, ауи шаъу цба-быжьбакӏ шӏыцба рхьаратӏ, ремикс хӏва йапхьитӏ ауи. Ауахьауи альбом йалакваз Керими сари йгӏвкваз ауарадквагьи гӏвба-хпауатгьи шӏыц йсчпахрын аранжировкаква. Ауатгьи зымгӏва шалу 10 надзитӏ. Датшагьи араъа Керим Алиса рыцхӏа дчмазагӏвыта, адуней хӏвачхуашта, мызкӏы гьаъахымкӏва ауыгьи ашвакӏ гӏвын, ужвы ателевидение мачӏкӏ азаман гьхӏызмхъатӏ, ауыгьи ари араъа йалахӏцӏушын. Ну, ауи датша мшыкӏ апны йхӏрыхӏазырпӏта, хӏара-хӏара йгӏвыпӏта хӏазырта йшвзыгӏгӏапӏ ауыгьи. Ауарад йгьгвымхам ауи, хӏишхӏвауагьи амгӏвашвадзарыквын швижвбапӏ. Ауи национальный колорит амата йызгӏвытӏ. Ауи зысхӏвауа, ауи ужвы йтгӏачвагьи йызгата йрыстхра стахъыпӏ, ауарад хӏазырхатӏ, хӏалгатӏ, абар Асланчкӏвын йхӏвитӏ. Абу апшта. Ауарадгӏвра ушпазгӏайуа йара? Ауарад шаъу удырума, Зауыр, шсызгӏайуа? Ауи сбзазара йалапӏ ауи. Сащцан. Йшудыруа йалауцӏума, момкӏва йуызгӏайума? Ну, ауи шпасхӏвара? Йаъапӏ ауи шаъу удырума? Агангьи гӏаншатӏ, ага уарадгьи снапӏыцӏцӏтӏ. Уахъынла ушычвуа, уарадквакӏ ухъа йгӏаташвитын, пхызта йубитӏ, значит, мелодия бзиква пхызта йубитӏ. Ауи зараны йснапӏыцӏшвтӏуз, сгӏашвымта сгьызгӏамгылуазтӏ. Апхъа ари апш гьхӏымамызтӏ. Ужвы компьютер аъапӏ, зымгӏва йашӏарышвпӏ аппаратура. Апхъа сгӏагылуанта ауапша сгвы закӏ аташваз акӏвын, аручка гӏасахвуанта зынла нота згӏвуан. Анота згӏвуанта гӏвба-хпа нота сызхъун, са мелодия схъмаштылра ахъаз. Щымта угӏагылырквын ухъаштылхитӏ, значит. Абу апшта схъапщылагьи ари йгьгӏалгвынмгӏвадза, ари йчпауама, йхъалапӏ атӏамала хӏва, сгӏащтӏыкъьуанта згӏвуанта, ручка гӏасахвуанта йызгӏвуан. Ауапша уарад щардагьи снапӏыцӏцӏтӏ сгӏащтӏу. Ауи схъа йшгӏаташву удырума, йшпасхӏвара? Йшсхӏваз апш ауи са сбзазара йалапӏ. Зара цӏуа, ауи Керим рыцхӏа, ауи сари хӏацгӏалагатӏ, ауи бзидздза цӏитӏ, йыжвдыритӏ, абазинка дгӏансыршаз. Закӏ-гӏвба ласцӏатӏ, уацӏыхъван абуаса сджвыквлын, саргьи сапшыпӏ схӏватӏ, ари, может, сара саргьи згӏвуа салагапӏ схӏватӏ. Абу апшта салаган, уацӏыхъван композиция изучать счпауа салагатӏ. Композиция зысхӏваз ауарад шугӏвуаш по теории, ауат зымгӏва тшазызбжьатӏ. Ауаъа Аслан Алиевичгьи, Аллахӏ дзыразхатӏ, Дауров, дыжвдырхуазтын. Ауи музучилище снапхьуз дхӏдиректор, уацӏыхъван чвгьата хӏанбжьагӏвчванхан. Сунагӏвагьи аган дгӏанхун, абу ацӏахьы хӏбгъалуанта подвал хӏва хӏапхьитӏ. Музицировать хӏчпауа абу апшта ауыгьи щарда сирдыртӏ йшугӏвуаш, композиция зысхӏвауа по теории. Абу апшымца ауи ужвы сащцахын ауи, йшпасхӏвара. Гвасракӏ сымазтынгьи ауи схънагитӏ, сгвакъвпракӏ сымазтынгьи ауарад абу апш сгвы йгӏаташвитӏ. Йара йгӏаунахӏвитӏ азаман. Гвыргъьаракӏгьи абу апшта хъара сгьцарым, абар ужвы ари арепертуар апны йшгӏаншауа ухӏван. Внук дсауын, ну, йшпазалумцӏуш уарад? Абу апшта ашвакӏ алапӏ араъа, Дада йпачкӏвын хӏва, про внука хӏва. Ауи апшта ауи хъаз ашвакӏ аласцӏатӏ. Ауи абара аконцерт апныгьи йаздзыргӏвуаштӏ телевидение. Ну, Муса хӏва йгьаласымцӏатӏ ажваква. Схъазы зымгӏвагьи внук дызмам гьаъам. Дасугьи рвнукква рыхъаз йгӏауахвнуапӏ ишта. А так са именно свнук йыхъаз, Мусачкӏвын йыхъаз аласцӏатӏ ауи ашва. Йыхьыз захьсымцӏаз, ауи зымгӏвагьи, йшсхӏваз апш, зымгӏвагьи дрымапӏта внук, зымгӏва рвнукква йрыквнагитӏ ауи. Йара йгӏаншалитӏ, угвы анакъвпуа ухӏватӏ, йаласцӏитӏ уарад, унашха анщтӏыцӏуагьи гвыргъьаракӏ ангӏаншауа йаласцӏитӏ ухӏватӏ. Уара йара рыцӏа бзи йубауайа ауарадква? айхӏара? Са шсыудырума, ну, са йгӏауахвуа начарта са лирика бзи збитӏ, лирическаква. Ауи йшпасхӏвара. Рыцӏагьи са рыцӏа эстрада злабзиу, къвабызгӏвацала националка хӏва йапхьитӏ, къвабызгӏвацала жанрквагьи узыгӏвашым уарад. Хъара сгьцума ауи абнукьагьи хъазгьи схӏватӏ, ужвы датшагьи уарадкӏ алуапӏ ауи амакъым. Ахъмаштылра, ахъмаштылра. Ауыгьи шцаз, ауи сгвы йтан ачкӏвынчваква ансамбль йалаххуан «Абазинка». Сынбжьагӏвчваква, сынбжьагӏв Миша дыжвдыритӏ, Хайцӏух, ауыгьи адуней йхӏвачв. Апӏуат рыхъаз швакӏ салаган йаласцӏауа. Уацӏыхъван абари ковид ззырхӏвауа гӏаншатӏ. Ауи гӏанымшаскӏва сквш бжакӏ шаъазмца салаган, ковид уже аквта йалагала йгӏаджвыквылтӏ йцауата, йнасырдзахтӏ ауи. Абар Бельали сари йгӏвытӏ ажваква, абари ациклгьи Бельали сари йгӏвытӏ ажваква, абари Бельаль йакӏвпӏ, йгьдсрагӏапсырхьын. Бельаль, ужвы уара тшузынасырхапӏта, Володя уыхьыз йхӏватӏ, ауарадква хӏзалайцӏитӏ йхӏватӏ Бельаль, йшгӏазгвынгӏвыз ауи «Дада йычкӏвын» ауарад йгьи «Ахъмаштылра» уара йалауцӏатӏ. Ауи гьахъазым, ауи айхӏара ажваква рйчӏвыпӏ. Ауатгьи рылата, щта, айхӏара уара йалауцӏатӏ, Бельаль. Йшпу йара алацӏара уыс? Апхъапхъа уара йгьубартӏпӏ. Уарад уара уара ухъалагьи йалауцӏун, рыцӏа ймайрайа? Ажваква макъым рыцӏауцӏарныс момкӏва амакъым ажва ацӏауцӏарныс ачӏвыйа рыцӏа ймайру? Араъа апны са схъа йгӏаквсхта, са сгвы йгӏаташвата, сара са суарадкӏ санадынхалуа асхъан, ауаъа рыцӏа ймайрапӏ уара йшутахъу апшта, уара угвы йгӏаташваз ахъвыцраква, уара угвы йгӏаташваз амакъымква, ауат уырдынхалитӏ, датша заджвы ауаъа апны дапщыламкӏва. Ауи асхъан са счӏвква санрыдынхалуа асхъан ауи йгӏаншитӏ амакъым ажваква йанасгӏаншауа, йгӏаншитӏ апхъапхъа амакъым гӏаджвыквылта уадыргӏвана ажваква ангӏацӏсуа, йгӏаншитӏ апхъапхъа ажваква гӏаншата амакъым саназыпшгӏахуа. Ауи рыцӏа йбаргву уыспӏ амакъым уаназыпшгӏауа асхъан. Ауаса Володяи сари хӏацынхара апны ауаъа джьауапкӏра апщылапӏ, йаргьи алкӏгӏараква амапӏ. Алкӏгӏара зламу ачӏвыйа? Володя апхъапхъа амакъымква гӏанйыршитӏ. Амакъымква гӏанйыршитӏта, апхъапхъа хӏаналага асхъан хӏацынхауа ауи асквш 2007 агӏан хӏацынхауа хӏаналага асхъан, ауи агӏан амакъым гӏаситуанта, атемагьи уара уазхъвыц, ажваквагьи уара урызхъвыц йхӏвун. Ауи асхъан ауаса акӏвын хӏшгӏамгӏвайсуаз. Ауи асхъан мачӏ-мачӏымцара йгьсчвыбаргван, макъым хӏазырла зынла угӏвныс йшпакӏву ухӏварквын, ауи аритм утагылазара атахъыпӏ, арифма узачпара атахъыпӏ, размер. Ауаъа апны амакъым шугӏву апшта, амакъым ацӏасква шщаквгылу апшта, ауасара ацӏасквагьи щаквгылапӏта, ауажваква унрыдынхалуа асхъан амакъым ацӏасква хъвымраштылуата, йацуарцауата уадынхалра атахъыпӏ. Абари йцӏыхъвахауа абаркӏыра, араъа ауаъа пщ-уарадкӏ алапӏ ажваква сйысчӏвата. Ауаъа мачӏкӏ йрымайратӏ Володя суысква. Абари ауарад ажва ахъазла, хӏа хӏычкӏвын хвыц йыхъазла йзынархата йсчпатӏ, йауашызтын ажваква ауаса йауаштӏ йхӏватӏ. Йаъапӏ ауаъа датша уарадкӏ, ари анбжьагӏвчваква рыхъазла йырзынасырхауата амакъым ауаса акӏвын сгвы йштаз, йшадынхалуаз йхӏван, йшызбуз йхӏван. Атемаква йара рыцӏа йзынархаз шибаквуз гӏасайхӏван, суыс йрымайрата. Нархара сыманта, атема сыманта ажваква срыдынхалуан. Ауыла суыс майрахатӏ. Ауаса дара ажваква анрыдынхалуа асхъан, ауаъа Володя йара ймакъымква щта араса йгьмайрам урыдынхалын. Унарыздзыргӏвуа асхъан майразшва йубазтӏ хӏва, ажваква анрыдынхалуа асхъан амакъым хӏазырла йара алкӏгӏараква уыла ухӏвитӏ. Абаргвырата йгӏаншауагьи йаъапӏ ауаъа апны амакъым тӏакӏв сатыркӏи-сатыркӏи тшанахӏваджьхуа, йа йара сатырквакӏ йгӏванхауа йанухӏвауа асхъан щта. Ауаъа апны щта аразмергьи мачӏкӏ тшапсахитӏ, тӏакӏвгьи йтыпитӏ, ажваква ащтӏыхрагьи тӏакӏв тшапсахитӏ, амакъымгьи мачӏкӏ йтыпитӏ. Ауи йзысхӏвауа, ауатква зымгӏва угватра азынархата уынхара атахъыпӏ. Ауи хӏатырла зын йсхӏвапӏ йшмайрам. Ауи йангӏаджвыквуцӏара асхъан датша уыскӏгьи уаднымхалуата аугӏваца тшазалхтӏ, унхара атахъыпӏ. Ауи тӏакӏв сара гӏапсицаз ацӏыхъва. Ужвыгьи снауазцӏара стахъын, Бильаль, уара уыс щарда цурцитӏ. Ара телевидение атакӏыгӏвта уынхитӏ Абаза хъвшара апны. Йгьи ужурналистпӏ, анарыла асайтквагьи швабыж йацурцитӏ, ауаъагьи уырзыгӏвитӏ, датшагьи афилология наукаквагьи уркандидатпӏ, щта абызшвагьи уадынхалитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи угьубартӏ, уыс щарда цурцитӏ, ажвакӏла ухӏвушызтын. Ауарад хӏвара, ауарадла ацӏара йшпацурцауа? Ауат ауысква йшпарыцурцауа, момкӏва уамрагӏапсауата угӏапсара ухънакъьума рыцӏа ауи? Йшпу? Араъа апны йшудырума, ауи сара аныгьи аригьи хъагьи зымгӏва сырзынадзарныс стахъыпӏ хӏвата ауаса гьакӏвым суыс шаквылуа. Уыскӏ упахь йгӏащтӏалитӏ, уадыргӏвана датша уыскӏ гӏадзхъагылитӏ, ауи амщтахь датша уыскӏ гӏадзхъагылуамцара акӏвпӏ. Ауаъа тӏакӏв рыцӏагьи хӏуыс злам йарам, зынла йсхӏвапӏ, ачӏвагӏгӏвчва щарда гьхӏызхум абазаква хӏпны. Абауи тӏакӏв рыцӏа рыцхӏагӏата йхӏымапӏ, ауи хӏатырла бзийын ачкӏвын-чкӏвынква хӏыцӏагылта, нархаракӏгьи гвыпкӏ адынхалта, шанахаракӏгьи гвыпкӏ адгылуата. Абауат ачӏвагӏгӏвчва хӏзымхъауакӏва уыс щарда адскӏылра затахъхауа. Архьарыла ауарад адынхалра уанадынхалуа асхъан тӏакӏв рыцӏа угӏапсазтӏ хӏва, уадыргӏвана йанхӏазырхара асхъан укъару гӏаунатхитӏ, акъару гӏацапахитӏ. Уайгвыргъьахитӏ. Щта, уадыргӏвана укъару гӏаунатхитӏ уаззыргӏвуа пхьадзагьи. Ауи анархараква рахь, атанхартаква рпны йгӏасыхъвахитӏ. Ауи закӏы, йгӏвбахауата абызшва съадынхалуа, ауи швабыж йаццауата йгӏамгӏвайситӏ алитературагьи, абаза литературагьи йалкӏгӏата абаза уысара. Ауарад ажваква уанырдынхалуа асхъан абаза литературала адырраква щардата йгӏаурысабапра атахъыпӏ. Адынаква, агӏвыраква, ауысаква, рыцӏа йагъьу ауысагӏвчва руысаква уашӏамсуата урыпхьарквын, ауи агӏан ажва джьащахъвагьи гӏаншитӏ, атема джьащахъваквагьи гӏаншитӏ, алахӏвара шӏыцквагьи гӏанарыцӏцӏитӏ. Абара апны агӏвбаца ацхърагӏауамцара йымгӏвайситӏ. Ауаса акӏвпӏ йшаъу. Ауи азцӏгӏарагьи ахъазыкӏ йгьузысымыргылтӏ. Ауи апхъа йудырхуазтын, арадио унхаркӏвауата асквш 1991-хауа снайтӏ сара нхара. Ауаъа хӏахӏбачва гвыбзыгъаква, уаргьи урылата, Къамыш Амингьи, Ажьбакь Хӏаджьисмелгьи, абауаса щардагӏвы хӏацынхатӏ. Щта сангӏайыз абауаса гвыхътӏыла швгӏаспыралтӏ, чвгьата сангӏапсуз агьиуаз, йудырхуазтын, гитарагьи тӏакӏв хӏасуанта хӏангӏапсарыз, тӏакӏв тшахӏпщунта уадыргӏвана анхара хӏадзхъачӏвахуанта абауаса хӏалагахуан. Ауи акӏвпӏ зысхӏвауа, ауарад тӏакӏв тшунарыпщума убзазара апны йара, йгьи ужвыгьи сырцара атахъыз, ара йсымхӏвакӏва йгьауам, ауыс датшапӏ хӏыззайззаз, ауаса «Сиреневый салон» хӏвагьи закӏ аъапӏ. Ауаъагьи уцалитӏ. Ауат зымгӏва тшунарыпщума уара? Ацӏабыргыпӏ, ауи рыцӏа утшызлаупщауа уыспӏ ауат зунашвахӏвакваз шабгу. Ауаса ауарад адынхалра тшпщарапӏ хӏва са йгьсымхӏварызтӏ. Йаналауцӏауа. Йаналауцӏауа уанадынхалуа асхъан йалкӏгӏата зынла йсхӏвапӏ, абари абаркӏыра шӏыц, арат ауарад шӏыцква съардынхалуаз заман щардагьи къаругьи, къару щардагьи адскӏылра атахъхатӏ, йшпакӏву ухӏварыквын, йшатахъу апш йнардзара атахъын, джьауапкӏра ду апщылан йаргьи Чквтуа Володя йара дъачӏвагӏагӏвпӏта, ауи ймакъымква йрыццауата рнадзара тӏакӏв йхӏаракӏыта, ауаса акӏвпӏ ушадынхалра шатахъу, джьауапкӏра ду апщылапӏ. Ауи сара счӏвква санырдынхалуа асхъан, йара акӏ алазтынгьи йаламызтынгьи ауи сара схъа апны йызба йауаштӏ. Чквтуа Володя ймакъымква анырдынхалуа асхъан ауаъа льальара аъазара гьатахъым амаль уымата. Са йаъапӏ уыжвгӏандзарагьи йшхӏазырхазгьи, астудия апны йшанырцӏахьугьи йаъапӏ сгвы ззыбжакву, уыжвгӏандзара тӏакӏв сырдынхалхында, ани анас йсчпахрын, ари араса йацасырпахрын, йспсахрын хӏва, уыжвгӏандзарагьи щта схъвыцраква нхаркӏвитӏ, уысла ужвыгьи схъвыцитӏ. Амаль гӏаншузтын хӏакв гӏацапахуата йаъапӏ сыздынхалхуаш ауаъагьи. Кӏара ацӏуцӏушта? Ну, гӏважвакӏ асцӏапӏта ауыс анашара ухӏван. Са Бильаль сзайзыразу Заур тамамта йухӏватӏ. Хӏа йанакӏвызлакӏгьи абри ашваква нзгӏва, Бильаль йакӏвшан датша заджв йакӏвзаргьи. Ауарад ашвищти ажви аквымшварыквын, ауи уарадхушын. Ауи зхӏвауа, абари ахвыцква, молодёжь йназыргӏвуа йабжьауата йугӏвра атахъыпӏ. Щардагӏвы абазаквагьи азхъвыцуан, нахь апхъа худсоветква аъан, закӏ рчпун, йгькӏылрымщтуан. Ауатквагьи аъахым ужвы, дасу йхъа йшгӏаташваз акӏвпӏ. Ажваква закӏ анакӏра атахъыпӏ, йшпасхӏвара. Закӏ уазнаргвышхвара атахъыпӏ. Щта, йазнархъвыцра атахъыпӏ. Са ужвы йсгвапапӏ абар ажвапӏта йсхӏвита. Керим рыцхӏи сари йгӏвхӏваз ауарадква ужвы йгӏащтӏырхитӏ амладжь, йызгӏащтӏырхуа ажваквагьи магӏны ду амапӏ. Уазнархъвыцра смысл, йшырхӏвауа апшта, смысл ду амапӏ. Керим вообще йуасхӏвитӏ. Ауи щардагӏвыда макъымква ауарадква рыцӏа. Ауи Ауи анхарта дгӏасахвуанта, аредакция дынхун ауасхъан адна. Коммунизм Алашара. Коммунизм Алашара акӏвын. Ауаъа дгӏасахвуанта анхарта дналгара 5 вечера. Хӏпны дгӏазгуанта Заур йгьхъауцӏушым, ауациклква нагӏвуан, щымтадза хӏчӏван, щымтадза. Акофегьи ауи сайрыщцан. Са йасхӏвуан: Керим, уачӏвы нхарта угьусышцахуа, тшыспщахитӏ, схӏван. Нет, йгьйымуыгвыщам, ауаса чвгьата трудолюбиван. Абу апш йгӏвыдауата ауарадква гӏашӏан, уахъынла хӏгьымцуазтӏ вообще. Керим йакӏвзынгьи йызцызгӏвлакӏгьи ауарад атема зынгьи йгьрасхӏвуам са, атема. Ауарад згӏванта, Керим, абар атематика гьуасхӏвуам, схӏван. Уара йшпаубо, схӏванта. Йгьхъауцӏушым, хӏаквшвун, хӏаквшвун чвгьата. Ауи шудыруа. Са, например, ймайрайу хӏва рыцӏа. Сгвы йгӏатнацауа абар Бильальгьи гӏайкӏлитӏ, Керим гӏайкӏуан зынла. Асланбек, уахьчӏвала ауарадква абаншвцӏауа? Олег Муренко хӏва хӏйыцынхун. Невинномысск апны хӏцалунта йанхӏцӏун ари уарад шӏыцквагьи, ауи йпны йанхӏцӏа дакӏв дгвжважвун, Москва дцара атахъын. Володягьи йымхӏватӏ, дакӏвгьи дчмазагӏвхан, йгвы йыхьуанта араъа республиканская городской больница сйызцалун. Ауи апны сйызцалунта аноутбукгьи гӏахӏыргылуанта, апалата ашвгьи гӏахӏыркӏуанта, ауи апны ауарадква хӏрыдынхалуан. Санчмазагӏвхарагьи швгьгӏасхъвыцуам хӏва. Ауи уацӏыхъван абара йшихӏваз апш тӏакӏв йаццӏахпӏ ауи злайызцӏгӏаз. Ауи дгвжважвун ауи ачкӏвын Олег хӏва Муренко, Москва дцахтӏ. Абу йшсхӏваз апш хӏгвжважва ъаджьуата арылагьи ари Бильаль дсыргвыжважва йнахӏырдзахтӏ ауи ашваква. Араъа апны йанхӏцӏан аголосква. Ауахь данца Москва йхӏщтихын ауаъа сведение хӏва йапхьитӏ ауи. Ауаъа свести йчпахтӏ. Да, Багутин хӏва ауи студия апны ауаъа сведениеква йчпахтӏ. Йшвзыгӏайщтихуа уадыргӏвана ауыла? Ауи хӏщтин, ауаъа йазикӏкӏыхтӏ зымгӏва, сведение хӏва йапхьитӏ ауи. Щта ауаъа уже йнайырдзахтӏ зымгӏва, йчпахтӏ. И псесмамца закӏ гӏвбамца босмца йхӏзыгӏайщтихтӏ ауи апш уыс. Ауи щта данадынхалуа асхъан ауаъа йхӏазырхауа гӏайщтитӏта, Володя дахьпшыхитӏта, ауи закӏы ацӏибарквын йайпсахра атахъызтын, щта ауи йхӏвитӏ, ауи Володя йхӏвауагьи ауатгьи дрыдынхалхитӏ, кӏьыдата дыдынхалхитӏ, йшагъьхуш апш, йшбзихуш апшта. Ауасамцара акӏвпӏ, ауыгьи зынла закӏ йчпатӏ, йгӏащтихытӏ хӏва ауаса йгьмирам ауаъагьи. Гӏван, хын, пщын йнацайырпахуа гӏаншитӏ Володя. Ани уадынхалх, ари уадынхалх. Ауи акӏвма зымгӏвагьи йшынхауа ауыс апны? Йырщтиуа, йгӏарщтихуа, момкӏва уа упрофессионалпӏта цӏбакӏ. Ауи шудырума, Заур, араъа йаъапӏ астудияква, Гымхара гьстахъым йсхӏваныс аджвгьи йхъазгьи. Ну, йырчпитӏ, йыртлакӏьуа рчпитӏ астудияква. Са ауи апны 2008 год ауи первый цикл ангӏагӏвы Москва йсщтиз арат выступать чпара. Ауаъа Муренко дгӏаздырыз са. Сгвжважвауата йгӏасахӏвтӏ, Невинка чкӏвынкӏ даъапӏ рхӏватӏ. Сцан абу апны йапхъахауата хӏабадыртӏ. Хӏабадырын ауи щтара йгӏашӏарышвтуа ауи астудия акӏвпӏ йанхӏцӏуз. Вот ужвы молодёжь са сайкӏвыртӏ, щардагӏвы ауи хӏуарадква дара-дарагьи аранжировкаква йырчпитӏ, йырхӏвитӏ. Ауаса йызцаз ажваква магӏны ду амапӏ йшцуш. Уарад уарадхара ахъаз ашва лазцӏауа, ажва лазцӏауа, йызхӏвауа. Вот ауи ахыгӏв ауат йшцуш акӏвпӏ йшцуш амакъым. Йацыта йцара атахъыпӏ, йацацхърагӏауа. Йызхӏвауа ухӏван, Аслангьи. Щта Аслан, абар. Аслан са сизыразпӏ, йгьгӏайрагӏапсум, зынла темагьи гӏайкӏитӏ, Ауатла ауыгьи са сизыразпӏ. Асланбеч, щта йгӏахӏумхӏвума, абар уахьчӏва хӏызлачважвауа ауарадква рпны рыцӏа йгӏалукӏгӏата кӏара аъума, рыцӏа йугвапхауата уара? Зцӏгӏара бзипӏ. Ауи апш дута йгӏалукӏгӏуш Володя щти Бильали таразпӏ йырхӏваз, апрограмма шӏыц йырчпаз ужвы швабыжта йджьащахъвапӏ. Ауи абзазарагьи, агвымхарагьи, абзирагьи зымгӏва йаланакӏитӏ. Ауаса рыцӏа йгӏалухуаш са сыхъазла зымгӏва пшдзапӏ, зымгӏва атахъыпӏ. Жанрква разна. Зымгӏва уазнархъвыцитӏ. Йаъапӏ национальный рхӏвитӏ, национальныйква, йаъапӏ, йшпасхӏвара, уазнархъвыцуапӏ ауи йшхӏваз апшта, йаъахквам рыхъаз, йаъапӏ уаргвыргъьауа ласква, ауи ауапӏ йзихӏвауа щта. Щта, ауи ужвыгьи датша закӏыла снауазцӏушт ауасхъан, Асланбеч. Йаъапӏ щта уарад шӏыцква, шӏыцта адуней йгӏаквылгӏвацаз, йаъапӏ швыздынхалхкваз, Володя дыздынхалхыз ауарадква. Дыздынхалхкваз апхъа йшхӏвачвуз рыцӏа йугвапхума, момкӏва ужвы йшхӏвачвауа рыцӏа йугвапхума ауарадква? Ауаъагьи. Анасагьи бзипӏ ухӏвитӏ, арасагьи бзипӏ ухӏвитӏ. Апхъа макъым йшаъаз, абар йгӏауахвырквын ауи ауарад шӏыцква рпны йрылапӏ абазашта амгӏваква хӏва. Апхъа абазинкӏ йырхӏвун ауи ауарад. Апхъа йшырхӏвузищти ужвы йшцауи йгьацапшым. Ауаса апхъа йшырхӏвуз гвымхапӏ, ужвы бзипӏ хӏва, или же ужвы йшхӏхӏвауа бзипӏ, апхъа йшырхӏвуз гвымхапӏ хӏвагьи йгьузыхӏвушым. Ауи ансагьи пшдзапӏ, арсагьи пшдзапӏ. Ауаса урыдынхалра шӏыц-шӏыц йзутахъхайа уара, Володя? Ауи апхъала ауи апш лшара гьаъамызма? Ужвы алшараква рыцӏа духатӏ. Абар Аслан тамампӏ йхӏва. Абу йшихӏваз апшта, аконцерт злахъхӏтуа абазашта амгӏваква хӏва. Керим рыцхӏи сари йгӏвытӏ ауи, ауи макъым датшан ауаъа. Ужвы ремикс хӏва йапхьитӏ. Йгӏасахвын датша макъымкӏ апны ауат ажваква. Ну, са как автор ауи сайхӏвытӏ йсчпаныс. Ауи датша заджв акӏвзыквын автор йымдыруата ауатква учпа гьауашпӏ. Ари просто амелодия аныгьи аригьи сисчпӏта макъым. Ауи ажваква сгвапхун, йгӏасахвын амакъым тӏакӏв датшата йсчпатӏ. Апхъа датшан тӏакӏв амакъым. Йаргьи убума, азаман шцауала азамангьи йахӏваджьхитӏ ауи. Апхъа заман датшан. Ужвы ауаранжировкаква апны аранжировка рыцӏа, йшпасхӏвара, рыцӏа йпшдзахатӏ. Апхъа симфонический оркестр, йросхӏвауа духовойквала са абазинка трубагьи, саксофонгьи, йыжвдырхуазтын, тромбонгьи зымгӏва аъан, ауат партияква йырзызуан. Ужвы йызлмайрахаз компьютер аъапӏта компьютер. Уагӏщауата гьакӏвым, ауаъа щардата йучпуш аранжировка. Камерный, например, камерный оркестр зырхӏвауа квартет, ну, пщгӏва йнадзауата. Ауат нысчпауа асхъан суыс майрахитӏ аранжировка. Акомпьютер йтабуата азвукква зымгӏва. Ну, всё равно ауат зымгӏва дукӏылхра атахъыпӏ, йудырра атахъыпӏ дасу инструмент йшхӏвачвауа. Аригьи Аслан йзихӏваз просто йшихӏвауа дгӏасгвынгӏвытӏ. Йгьсзалыхвам зихӏвауа, ауарадква гьапшым. Обычно астильква йапшымкӏва йхӏчпитӏ. Минор гӏвацала зынгьи йгьзгӏвуам, даже лирический минор, мажор бжьасыршвитӏ. Ауи рыцӏа адыната йцитӏ ауарадква, йшпасхӏвара, угвы йазцауата. Ауаса йсзыргӏвуа, йангӏаджвыквыл сахӏат ауи национальнаква свадебная музыка хӏва сапхьун. Ауи зысхӏвауа, ауи ахъвмарраква йызцуаз зымгӏва ужвы асцена ду апны йгӏаргхтӏ. Ауи гӏвацала йгьауашым, йшсхӏваз апш, ауаъа йутахъу зымгӏва ауарадква гьузыгӏарбушым. Рыцӏа йауацӏыхпӏ ауи. Абу ауарадква утахъыз лирическа йугӏвитӏ, ани йугӏвитӏ, йутахъу зымгӏва угӏвашпӏ. Бильальгьи ауи ауысла дгӏасрагӏапсатӏ чвгьата, абар йхӏвуни. Йшцумцара такт тшахӏваджьхитӏ где-то. Аригьи уже дащцан йгӏайгвынгӏвын, сизыразпӏ, йчхӏарагьи бзипӏ, Керим цхӏагьи гӏвыкъвыншатӏ. Ухӏаль тшаквйыржвгӏапстӏ ухӏвитӏ. Щта, ауи ауыс ауи акӏвпӏ йшаъу. Йахьчӏва абар ауи хӏалачважвитӏ, абар ауарад йшпагӏаншу хӏван ауи ахъшахъыцӏтӏ ари йхӏхӏвауа зымгӏва. Абопӏ йшцауа. Асланбеч, уадгылума Володя йхӏвауа? Цӏабыргыпӏ йхӏвауа. Йара сквш щарда цӏитӏта дшвхъадзгылапӏ. Володя ауарадква ракӏвымкӏва, ара араса йхӏвара атахъыпӏ, араса йхӏвара атахъыпӏ акӏвымкӏва, абзазаща апынгьи дшвылабжьалума, ушаъазлара атахъу? Сквш щарда цӏитӏ, щта, абар, ауи акӏвымзарквыныз швамцӏыбгъьыжвхрын анларыла зымгӏвадзугьи швгвып ркӏвапӏ шваргьи. Ауи Володя йалацӏарагьи дузапӏ ауаъа. Тамампӏ йухӏвауа. ауаъа абзазара апынгьи йалацӏара дудзапӏ. Ауи ауаса йухӏвушызтын, агвып апны йанакӏвызлакӏгьи йхӏвитӏ: агвып апны швацӏагылуазтын, абзазара апынгьи швацӏагылуаштӏ. Йара ауаса акӏвпӏ йшцауа, абар уахьчӏва гӏауахвырквын агвып йалу ачкӏвынчваква зымгӏвагьи хӏацӏагылапӏ, зымгӏвагьи хӏацынхитӏ, хӏабацхърагӏитӏ. Володя йхӏылайцӏаз йхӏыларкӏвапӏ, йхӏкӏитӏ, йгьаухӏщтуам. Йара стиль хӏхӏвапӏ, йалайцӏауа йшваргванума ауи? Ауи шудыруа так йпхащитӏ. Ауи абара йгӏаджвыквылтӏ йара ймузыкаква убо, национальна зысхӏвакваз ажанрква. Ну, абари ачӏвыйа зхъазу, Биштова, ну, абауи манера щарда гьцӏуам ауи. Ауи Тлячва Альберт йапхъахауата араъа ауи акӏвын йгӏаджвыквлыз ауи астиль. Ну, Тлячва злабзиу ауи рыцӏа обширно, у него фольклор хороший, уважаться счпитӏ, йуарадква фольклорнаква щарда йымапӏ. Къвабызгӏваца гьакӏвым, ауатквала ауи дмелодистпӏ. Абауат ангӏаджвыквыл асхъан арт йрастӏ йгӏаласырчӏван зынла. Ари, схӏватӏ, ауат хӏгьыртшпшуашым, схӏватӏ. Ари шхӏчпуз апш, йара йшчпуз апш хӏымгӏвайсуаш, схӏватӏ. Я имею в виду абари эстрада направление. Ауи рыцӏа серьезно. Арахьари, схӏватӏ, ауи йшвгвапхузтынгьи, йшвымгвапхауагьи хъвымдыничта, ну, зынла йшвасхӏвитӏ, схӏватӏ. Ауи йызгвапхауа, ауи, ради бога, йара уахьчӏва швалцӏх. Ауи Тлячев ухӏван, щта, са ауи абаза хъацӏа. Ауи Лагӏвычӏв Джьамальдин йажваквала Альберт амакъым алайцӏатӏ. Ауи Саша йхӏвитӏ, щта, Гвымжвачӏа. Ауыгьи шврепертуар йалашвцӏатӏ. Ауи дызда згвы йгӏанагыз, йалахӏцӏапӏ хӏва дызда рыцӏа йызгвапхаз? Ауи са йуасхӏвапӏ. Ауи са сакӏвпӏ йалазцӏаз. Ауи са сжанр, сманерала рыцӏа йсзаргванпӏ. Ауи рыцӏа узаргванпӏ. Рыцӏа йсзаргванпӏ. Щта ауи йуасхӏвитӏ, ауи эстрадным йалапӏ. Ну, там обработка счпахтӏ. Володя, хачӏвыта упахь йыргылыз рпны запша рыцӏа уызрагӏапсаз ауарадква? Закӏы рыцӏа сарагӏапсатӏ, датша закӏы рыцӏа майрата садынхалтӏ хӏва йгьсызгӏалкӏгӏушым. Йшпакӏву ухӏварквын, йзапш уарадызлакӏгьи йара амакъым амапӏ, йара алахӏвараква кӏьыдапӏ, йара хъвыцрата йгӏанаршӏыхауа кӏьыдапӏ, нархара рымата йымгӏвайситӏ. Ауи хӏатырла йшатахъу апш йнардзата, цӏолата йгӏауырбара ахъазла атема йзачӏвызлакӏгьи замангьи къаругьи упсгьи адукӏылра атахъыпӏ, ауаъа апны угвгьи адукӏылра атахъыпӏ, уара седрума, угви упси йрылаужьта уадынхалра атахъыпӏ. Ауаъа тӏакӏв рыцӏа араса амакъым алацӏащала тӏакӏв рыцӏа ймайрапӏ ухӏвузтын, хъмаштылра аквта гӏацӏцӏуаштӏ, ауи рыцӏа араса щта багъьакӏ йтагылата йымгӏвайстӏ. Ауи санадынхалуаз асхъан агитара гӏаджвыквылуашызгьи, ахъа шгӏамгӏвайсуашызгьи, агитара алазлушызгьи хъагьи ацӏыхъва хӏызлалгушыз, ахъа хӏшалгушыз, ауатква хӏрызхъвыцуамзар хӏгӏамгӏвайстӏ, йшпакӏву ухӏварквын, ауи ацӏыхъва хӏызлалгушыз ажваквагьи хӏайкьангьашуамцара акӏвпӏ йшхӏчпаз. Арахьара апны амакъым рыцӏа щарда тшапсахуамцара йгӏамгӏвайсуа, ауи абари Дади йычкӏвын апны, ауаъа йгьи йцӏыхъвахуз ауарад Абзибара хӏва йахьхӏцӏатӏ ауи. Ауаъа апны са тӏакӏв рыцӏа баргвыраквакӏ апщылата датшагьи йгӏасзырбахыз, Аслан йанихӏвуз асхъан тӏакӏв дарагӏапсахызшва йызбатӏ, саназдзыргӏвыхуаз асхъан астудия апны йаницӏахьата. Ауи астудия апны йананырцӏара амщтахь акӏвпӏ йанубауа тӏакӏв рыцӏа йъальальу, тӏакӏв рыцӏа йаквшваз, тӏакӏв рыцӏа йспсахында хӏва узырхӏвауа ауи уназдзыргӏвыхуа асхъан акӏвпӏ. Араса рыцӏа хӏацхъачӏвата, Аслани сари хӏацхъачӏвата йшихӏвауа саназдзыргӏвуа асхъан рыцӏа йсымамирапӏ ауаса. Ну, ансимшгьи ауи амаль гьхӏымамызтӏ, хӏацхъачӏварныс ауарадква зымгӏва рпынгьи ауи амаль гьхӏымамызтӏ. Ауи ахъазла йаъапӏ ауарадква дакӏв рыцӏа йбжанардзата, дакӏв рыцӏа йльальазшва йызбауата астудия апны йнадзатӏ. Ауаъа астудия йанызцӏушыз Олег, Муренко Олеггьи ауи ахьахан дгвжважвун, Москвала дайтыпахра атахъын. Ауаъа заманта йхӏымазгьи мачӏын, ауи ахъазла саргьи дакӏв съагвжва йзаъаквапӏ мшквакӏ. Ауи акӏвпӏ рыцӏа суыс зырбаргвыз, ауи заман мачӏта йъасымаз. Ауи акӏвымзарквын йырайззаз уарадызлагьи араса йапшыта замангьи къаругьи йслышузгьи адызгалыз сакӏвпӏ йшызбауа. Аллахӏ дузыразхатӏ. Асланбек, щарда цӏуата шврызпшуазма уарад шӏыцква? Йгӏауахвырквын щта гӏвысквша айхӏа хӏазпшытӏ. Ари аковид йгӏапарасчвхьатӏ. Ауи заманла ауаса гвылагьи псылагьи зысхӏвауа швазпшуазма? Щта гвылагьи псылагьи хӏазпшуан. Йауаухӏвушызтын, шӏыцра ангӏаурбауа уаргьи угвы гӏащтӏнахитӏ, рыцӏагьи уазыдынхалра утахъыпӏ. Володя, сызламацӏуш ужвы абар Асланбакгьи дчӏвапӏ, абазгьи гӏдыритӏ зымгӏва, ауарадхӏвагӏвчва шӏыцква гӏаншитӏ. «Абазинка» абаца, швуыс зквыйа? «Абазинка», Зауыр, йшпауасхӏвуа? Йыжвдыруаз аб хгӏвы гьаъахым аджвы йчпуш. Рафик рыцхӏа, саща, датша ауи апхъала йщардагӏв. Ауи состав абар абари 60-летие счпуз хӏгӏаквылтӏ сцена. Азал йчӏваз чӏвыуан, ауагӏа йыргвапахын. Альбомгьи гӏацӏшвтӏ. Щта ауи асхъан ауат йабгаркӏвын, ауат асостав аъаркӏвын. Ауи асоставла, йшпасхӏвуа, цӏыхъвта хӏауыргылыргьи, ауи гӏвсагӏаткӏ, сагӏаткӏ бжакӏ, гӏвсагӏаткӏ репертуар хӏыман. Араса хӏгӏаргылта зынла сцена гӏаквылта хӏынхушын, ауаса йаъан. Ужвы убума, хгӏвы хӏгӏанхатӏ, йгьмайрам ауи. Ауи апхъа йаъа. Йаъапӏ ачкӏвынчва, дасугьи ужвы закӏы дадналтӏ, джьара йынхитӏ. «Меркурий» абар, например, Татӏищти Джамаладин уарадхӏвагӏвын, Эдик Хачуков, ауат ауи йынхитӏ. Йара профессияла ухӏвауаштӏ. Уахьчӏва уарадкӏ хӏшвырхӏва ухӏвузтын, гвыргъьачӏвауа йгӏайуашма? Йгӏайуашатӏ, йара ужвыгьи абар араъагьи уарадкӏ абар йанхӏцӏатӏ, мшкӏы йанхӏцӏуз асхъан ауи гӏвба нхӏцӏатӏ, йаласцӏатӏ специально. Ауи апхъа йзухӏваз агвып швабыж швакъыль аквшвауата швацынхама, швацбзазама ауи агӏан? Хӏацбзазатӏ, щта, хӏаквшвун ауи. Ну, арат убума, ауи «Абазинка» ангӏансырсша хӏаквлан зымгӏва, йара ровесники йшырхӏвауа апш. Ауаса йшаъазгьи дисциплина чвгьата йхӏкӏван. Чвгьата уысла, чвгьата хӏаквла, йрасхӏван, хӏагӏвзачвапӏ, хӏанбжьагӏвчвапӏ, но анхара апны швабыжта ауи строган. Араса минуткӏ дахьшвата ауи скандал ду гӏалсщтуан. Даргьи гӏаргвынгӏвуан, Аллахӏ дырзыразхатӏ, абуа апшта ауи хӏшамгӏвайс. Ну, а молодёжь арт сабита йгӏасахвтӏ, арт йгӏасахвтӏ, хвыцчкӏвынта записьква сымаркӏвапӏ ужвыгьи, запш класс. Щта ауи сазхъвыцтӏ, «Абазинка» йутахъу-ютахъымзгьи азаман цитӏ. «Абазинка» щта амщтахь закӏ гӏанхара гьатахъым, хӏаргьи йутахъу-ютамхъымызгьи не вечный зхӏваз анахьи. Ауи сазхъвыцуа салаган абарат гӏансыршатӏ абазгьи. «Абазинка» хӏва йзахьсымцӏаз йгӏаныжьгьи ауашын, абазгьи хӏва йзахьсцӏаз. Ужвыгьи коллективкӏ аъаз схӏватӏ, абазгьи. Например, ауи къару сымата, ужвы згӏвадара сымата йхпахуагьи гӏансыршазквын, датша хьзыкӏ ахьсцӏан. Ауи ахъазла абазгьи хӏва йрыхьсцӏан, сабита йгӏазскӏын. Хӏъадзамкӏва абар хӏгӏапсарыгьи хӏгӏадынхалыргьи, ауат зымгӏва ззыхӏчпауа хӏсабиква ракӏвпӏ, хӏабаза хӏыбызшва гӏанхара атахъыпӏ. Ауи гӏанхара ахъаз ауарадква йгӏанакӏуа уарад анугӏва асхъан швабыжта уазхъвыцра атахъыпӏ. Ажвагьи хънахитӏ, урышвла йырхӏвауа йджвыквылхитӏ. Хӏаргьи ауи коммерческий хӏва йапхьитӏ как проект. Саргьи йгӏасархӏвуан ауи Володя, давай урышвла йчпатӏ. Абаза ауи ауат зымгӏва однодневка йчпитӏ хӏва гьаъам. Зато арат гӏанхуштӏ, асабиква гӏанхуштӏ, багаж. Ауагӏа йгӏарылахуштӏ. Ауи йгӏарылахуштӏ, ауи абызшва гьыдзушым. Абызшва ахъазла театр зынгьи абызшва амдзырцапӏ, театр зындырчпауа, хӏаргьи йара ауи акӏвпӏ. Ауи ахъазла вот ажва уазхъвыцра атахъыпӏ, ауарад ашва анухӏвауа здесь зымгӏва слархӏвуштӏ. Ашва анугӏва асхъан ауарад ажваква швабыжта урыдынхалра атахъыпӏ. Магӏныкӏ амата йучпа йугӏвра атахъыпӏ. Ари ауарадква рыдынхалра ажва ахъазла са суарадква съарыдынхалуаз апынгьи швабыж йсыхъвитӏ Володя сари хӏацынхара. Йшпакӏву ухӏварыквын, са макъым шӏыцкӏ гӏансыршапхьадзагьи Володя йпны сгӏайуанта скьангьашуан, аурлагьи ауи йакӏвпӏ, ауат ауысквала кьангьашыгӏв хъадата йсыму. Ауи закӏы. Йгӏвбахауата сара Володя ачӏвагӏагӏвпӏта йхӏаракӏу йдырраквала дхӏаракӏыпӏ, дцӏуапӏ, йдырраква цӏолапӏта амакъым ауысла, амакъым алацӏара ауысла. Араъа уызчӏвабжьыз щардапӏ. Ачкӏвын-чкӏвынква макъым алацӏара тшазтквауа са тшырзынасырхауата йрасхӏврын, абари Чквтӏу Владимир йапшкву апрофессионалква рпны йыршӏпшырныс, мачӏкӏ ауат рпны йыршӏыбжьаныс, мачӏкӏ ауат рынхаща рыларкӏырныс. Йшаъазлакӏгьи хӏа рыцӏа хӏгвыбзыгъапӏ уахьчӏва абари, сидрума, ахча хъахӏаракӏ хӏызгӏазгуаш, ахчакӏ злахӏынхуш гӏваца хӏчпапӏ хӏва ауи апны йгӏашӏамсуата рдырраква йшрылахӏуш, ръазара йшаладырхӏуш ауысла са тшырзынасырхауата абауи схӏварын. Йшпакӏву ухӏварыквын, ажваквагьи ауыгьи гвынгӏвырапӏ, ажваква Володя йшихӏваз апшта магӏныкӏ рымата уадыргӏвана амакъым рыцымкӏва кӏьыдата уанрыпхьахуагьи угӏампхащахуата ауаса урыдынхалырныс ахъазла ауыгьи къаругьи атахъыпӏ, дыррагьи атахъыпӏ, ауаъагьи уашӏамсуата ухъа уадынхалра атахъыпӏ. Са заджвыла Володя тӏакӏв тшпщара заманкӏ ангӏанйыршарагьи, ауи асхъангьи са сашӏамсуата схъа садынхалитӏ. Йшпакӏву ухӏварыквын, Володя абар уахьчӏва абар макъым шӏыцкӏ гӏаншатӏ, хӏадынхалпӏ, уарадкӏ хӏадынхалпӏ анихӏвар асхъан са тӏакӏв рыцӏа сазыхӏазырта, рыцӏа хьачӏакӏ сымата сгӏайыдзхъагылра атахъыпӏ. Ауадыргӏвана ауаъа сгвжважвахуа, сидрухума, йа заман сзымхахуа, ауаса йгьауашым. Уашӏамсуата ухъа уадынхалра атахъыпӏ уыста уыздгылуагьи. Ауи акӏвпӏ йшаъу ауи. Аллахӏ швзыразхатӏ, момо, швымхӏвата швхӏызгӏайыз, уахьчӏва джьауап гӏахӏышвтыз, закӏгьи цӏашвымкӏуата йшаъу апш йгӏашвхӏвазгьи Аллахӏ швзыразхатӏ. Апшыгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва йхӏысасын акомпозитор, Къарча-Черкес Республика ауагӏа рартист, абазинкагьи абазгьи ргӏаныршагӏвы Чквтӏу Владимир, афилология наукаква ркандидат, абард, амакъым алацӏагӏв, ажурналист Хӏасарокъва Бильаль, абазгьи ауарадхӏвагӏвчва гвып руарадхӏвагӏв хъада Асльамбакь хӏашвцӏара рычкӏвын. Ауыла уыхъвлапын бзита хӏреспублика ацӏыхъва йнахӏырдзитӏ. Ужвы швгӏасрагвитӏ швапшырныс абазгьи рпрограмма шӏыц йалу ауарадква. Бзила йащтагӏайуа апщашадза. Йзачӏвытагьи ухъгӏайа уара, дуней, дуней? Йзачӏвытагьи упшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуызсыму сбзибара йгьазхъума, сатей, йгьазхъума, сатей? Ей, сызгӏауам уара уысшсырпшуаш, уара уысшсырпшуаш. Са йуызсыму сбзибара йгьазхъума, сатей, йгьазхъума, сатей? Ей, сызгӏауам уара уысшсырпшуаш, уара уысшсырпшуаш. Псабаракӏ суратква йхӏвапӏ, сагӏву сауытӏ, сауытӏ. Узаман ащтацӏара угӏащтӏызхуа уара. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьаната йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уакӏвпӏ. Йанкъвакъвитӏ адзыква ртолкъвын аквтшара пшдзадза. Агвацвта йапымшвтуа тшыгӏвра дгӏвитӏ. Са йсгару Кавказшта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Заджвыта гьухъгӏайа уара, адуней, дуней. Заджвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра йлашару сдуней, лашару сдуней. Ей, срипсадгьыл, сыгвдапӏ анчӏвгӏара, сыгвдапӏ анчӏвгӏара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра йлашару сдуней, лашару сдуней. Ей, срипсадгьыл, сыгвдапӏ анчӏвгӏара, сыгвдапӏ анчӏвгӏара. Хӏанищтара сгвы йхъанацӏатӏ, хӏайшхӏызгӏай бзибара пшдзадза. Дуней гӏвымакӏ бауазшва баспхъыс пшдза, бгӏалцӏуазшва бгӏакӏкӏатӏ бара. Дуней гӏвымакӏ бауазшва баспхъыс пшдза, бгӏалцӏуазшва бгӏакӏкӏатӏ бара. Йкъагӏвын сгвала пшдза ансимшы, бнур йаркӏвун гвла хӏарата сара сгвы. Бадбыспшуазшва зджьара сыла дгӏацӏалтӏ зны, са йсагъьу датша заджвы. Бадбыспшуазшва дгӏацӏалтӏ сыла пхысла зны, мшкӏы йсагъьу датша заджвы. Ауарида рхӏвауа Хъвмара йалапӏ зджьара. Апсхӏва швпайхнагӏвитӏ, хӏынасып йачва, бымгӏва йшвчвыдз сара, йсчвыдз сара. Апсхӏва швпайхнагӏвитӏ, хӏа хӏынасып йачва, бымгӏва йшвчвыдзуа сара. Быщта смаухуа са ужвы схӏамдитӏ, сгвы йадыруан сгьгӏанамжьатӏ ауи. Хвага хьшвашвата дгӏахӏбжьалын хӏа, датша заджвы сгыланхитӏ саргьи. Хвага хьшвашвата дгӏахӏбжьалын хӏа, датша заджвы уаридата йхӏвауа. Щта йабаца хӏымадза хъгӏаква, гӏакъвынурта йкъагӏвын зны хӏгвала пшдза. Йшсызпшуа бара бгвы байгӏасакъхӏвын зны, са анасып хъгӏа сачӏвуа. Щта йгӏасабхӏвун йшсызпшуаз ба бгвы щардала са анасып са сачӏвуа. Ауаридата рхӏвауа Хъвмара йалапӏ зджьара. Апсхӏва швпайхнагӏвитӏ, хӏынасып йачва, бымгӏва йшвчвыдз сара, йсчвыдз сара. Апсхӏва швпайхнагӏвитӏ, хӏа хӏынасып йачва, бымгӏва йшвчвыдзуа сара. Ауаридата рхӏвауа Хъвмара йалапӏ зджьара. Апсхӏва швпайхнагӏвитӏ, хӏынасып йачва, бымгӏва йшвчвыдз сара, йсчвыдз сара. Апсхӏва швпайхнагӏвитӏ, хӏа хӏынасып йачва, бымгӏва йшвчвыдзуа сара. Самапса. Саунамщтӏ уапхъымгара, сыхьыдзгвыз джьара банызбара. Хӏанагӏвысуа зны хӏанйата хьама-хьамата хӏахъвлапшитӏ хӏара. Хӏанагӏвысуа зны хӏанйата хьама хьшвашвадза хӏахъвлапшитӏ хӏара. Агӏвза тшаснашвпылитӏ пхата, йскӏитӏ швнапӏква араса схӏвахӏвуа. Анбжьагӏвцӏас хӏа хӏбжьазтын анцӏрала хӏа айщчва црита хӏаларпа. Анбжьагӏвцӏас хӏа хӏбжьазтын анцӏрала хӏа айщчва црита хӏаларпа. Срылачкӏвынха ашахӏатква, йгӏалашарахауа снашхква. Амш йгӏаталуа са сайгвыргъьитӏ хъгӏадза, сгӏанарчвуа ану цкьадза. Амш йгӏаталуа са сайгвыргъьитӏ хъгӏадза, сгӏанарчвуа ану цкьадза. Хӏвапсагӏва хӏымщта уахьчӏва, хӏанйанабар хӏалачӏва. Кьазула йхӏвитӏ ажва пшдза, акьапӏра хъвмарра йазхӏитӏ. Йгӏащтӏысхитӏ дачӏва мшы, сшвызхӏва ансимшы, сгвы хъгӏата швтазтӏ швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, хӏдуней швгвы аншвгӏауа, йауыра пшдза шва швынцӏра. Бзирата хӏара йабахӏхӏва, йтазтӏ хӏа хӏгвы анцӏрала пхата. Швгвапара сарчвуа йшвзысхӏвитӏ са ашва, йылпхашауыргӏа даншва. Швгвапара сарчвуа йшвзысхӏвитӏ са ашва, йылпхашауыргӏа даншва. Йгӏащтӏысхитӏ дачӏва мшы, сшвызхӏва ансимшы, сгвы хъгӏата швтазтӏ швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, хӏдуней швгвы аншвгӏауа, йауыра пшдза шва швынцӏра. Йгӏаталхын амш сара сбжьы, швызхӏвахӏвитӏ са швалацкьны. Йшвзысчпитӏ сайщчва квырмыш, наздаситӏ схӏвахӏва хӏа хӏымш. Йгӏащтӏысхитӏ дачӏва мшы, сшвызхӏва ансимшы, сгвы хъгӏата швтазтӏ швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, хӏдуней швгвы аншвгӏауа, йауыра пшдза шва швынцӏра. Са йсызгӏайтӏ абар марамшы, сгӏаквылхтӏ адуней са шӏыц-шӏыц. Йхӏвачвауа агвыргъьахъв йарчвитӏ сыпшдза, гьарпагьачта абжьы. Хъвмарра йхӏвачвауа йарчвитӏ сыпшдза, гьарпагьачта абжьы. Гвыла-псыла йгвыргъьитӏ зымгӏва, ажва пшдзала дхӏвахӏвитӏ ахӏба. Уадыжвхва ащхъа дшвычкӏвын анур йапшу, гвапазтӏ йнасып мгӏва. Уадыжвхва ащхъа анур йапшу, гвапазтӏ йнасып мгӏва. Уабаза хъацӏата, хъацӏара уылата, уымгӏвайса пхъала йуызхӏауа. Уынцӏра ауырата, насыпгьи уымата, уа уыхьыз пшдзата йуыргауа. Уа йгӏаупылитӏ хӏышта хъагӏа, йахӏвауазшва пхата угӏайгва. Хӏгвы ахъахь хӏальальта йузалтӏ мгӏвата, ансимшы йуызхӏауа. Хӏгвы хӏальальта йузалтӏ мгӏвата, ансимшы йуызхӏауа. Сальам пшдзала урыдгыла угӏа, уынцӏра бзила уыхьыз дырхӏва. Сычкӏвын уашва хӏпсадгьыл. шарала уара уырзыпӏ ауагӏа. Швабаза хъацӏата, хъацӏара швылата, швымгӏвайса пхъала йшвызхӏауа. Швынцӏра ауырата, насыпгьи швымата, шва швыхьыз пшдзата йшвыргауа.